Croeso cynnes iawn i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Felly chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn roedfa bore yma. Ni'n dymuno bod ni'n clywed gair Duw wrth iddo fe yn harwen ni ac agor y gair i ni ac wrth i ni i addoli gyda'n gilydd. Mae paned ar ôl y roedfa, croeso i chi ymuno ni am baned ac yna mae'n ysgol Sul am gwarter i ddeuddeg i'r plant ag i'r oedolion, a byddai'n hyfryd cael eich cwmni chi ar gyfer hynny. Mae Dewi bore yma yn pregethu yn maes Caner yn Dafen, a felly ni'n cofio amdano fe hefyd yn fyna. Felly gyhoeddiad ynglyn â digwyddiadau'r wythnos. Mae cwrdd gweddi nos Fawrth yn ôl fan hyn. Nos Fawrth diwetha nath ni ymuno a chyfarfod y Wales Leadership Forum yn yr adeilad yn Harriet Street. Os ydych chi ddim wedi gallu ymuno ni mewn person, neu ddim wedi gallu bod ar-lein, fi'n credu bod cyfarfod yna ar YouTube. Mae'n werth i chi i edrych yno fe, cael amser i wylio cyfarfod ac i glywed yr hyn mae Duw yn wneud trwy gwahanol fudiadau a phobl yn ein gwlad ni. Ond mae cwrdd gweddi wrthos hon fan hyn am gwarter i 8 ar nos Fawrth. Yna mae paned y sgwrs bore dydd Mercher am hardi 10 yn Nhŷ Nia, ac yna mae clybiau nos Wener plant iau am 6 a na'r plant hŷn am 7 eto lawr yn Harriet Street. Cofiwch mai dyma Sul ola'r mis, yr Hydref wedi cyrraedd, mae rhywun yn atgoffa fi y bore yma. Ond mae Sul ola'r mis Medi ac felly mae cyfle ola dynnu i rhoi arian i waith Union Coleg Diwinyddol yn Hynebont. Dyna yw casgliad y mis am fis Medi, felly cofiwch am hynny. Ac yna, jyst nodyn i ddweud bod tŷ bach y bechgyn yn y cefen, bod y clo wedi torri ar y tŷ bach, ac yna bod y tŷ bach yn abal, mae'r clo yn eitha bregus ar hwnnw i felly, jyst i atgoffa bobl i fod yn ofalus wrth ddefnyddio bethau gwmpas yr adeilad ac i rybuddio chi am hynny gyda'r tai bach. Os dyw e'n mynd, bydd oedfa heno eto am 5 a bydd Emyr yn yn arwen ni. Dyna'r coeddiadau, yn ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n ymwybodol bod dim unrhyw beth gwell gallwn ni fod yn wneud y bore yma, dim lle gwell i ni fod, na bod ni'n casglu gyda dy bobl di, i'th addoli di. Arglwydd, ni'n gwybod bod na ddydd yn dod ble gawn ni'r fraint a'r mwynhad o gael bod yn dy bresenoldeb di, bob amser, heb bechod, gyda dy bobl di yn daddoli di. Ac arglwydd ni'n gweddio, bydden ni'n gallu gwneud y mwyaf o'r cyfle sydd gyda ni y bore yma. Bydden ni yn hunain, bydden ti'n tynnu ymaith, unrhyw beth arall sydd ar yn meddyliau ni, neu sydd neu bethau ni'n falle'n poeni amdano, neu'n gofidio amdano, neu falle'n gyffroes amdano ac sy'n tynnu'n sylw ni o'r hyn yn ni'n wneud y bore yma. Ni'n gwybod bod ni'n gallu bod yn y lle iawn ac eto bod ein calonau ni, a'n meddyliau ni, yn bell i ffwrdd. Arglwydd i'n gweddio, bydde di yn gwneud i'n bobl sydd yn barod i ddaddoli di, yn barod i wrando, wrth yn bodd yn gweddio ac yn canu clod i'th enw di. Ac arglwydd i'n gweddio, a wneud di fod yn rasol os gweddi fod yn dda. Wneud di edrych ar ni bore yma, nid yn ôl heiddiant yn hunain. Ni'n gwybod bod ni'n heiddi dim byd, ond dyfarn di, ond wneud di edrych arno ni. Yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, yng ngoleuni'r hyn mae e wedi wneud yn ein lle ni. A thrwyddo fi, neu di ein derbyn ni. A ni gofyn i ti yn dy ras, wneud mwy na hynny, neu di siarad ni, neu di ymweld ni, a thrwy dy ysbryd lan,
neu di yn argyhoeddi ni o'r gwirionedd. Ie, fel bod ni'n dod i ddiwedd yr oedfa a bod ni am rhoi, nid awr ar fore Sul i ffyddonyd ni, ond bod ni am rhoi ein bywydau, pob dydd, pob awr, pob munud, i dy ogoneddu di, i ffyddoli di, arglwydd trigyrha wrthon ni. Madden ni pob bai yn derbyn di, a wneud di fod yn rasol mwyn gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Rodri'n asgoffa ni fyna wrth weddio ni. Does na nynlle gwell gallwn ni fod. Pam? Pam bod nynlle gwell gallwn ni fod bore yma na fan hyn? Wel, ddim achos y cwmni. Mor braf yw'r cwmni sydd yma. Ond achos bod ni'n dod i addoli yr arglwydd. A ni'n dod i dreulio amser ym mhresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r emyn gyntaf ni'n mynd i'w chanu yn atgoffa ni o hyn. Rhif 108 yn y llyfr yma. Iesu, difyrwch fy enaid drud i'w edrych ar dy wyrdd. Enaid dy enw pur yn fywyd ac yn hef. Phan dy adain dawel byr rwy'n dymuno byw. Heb ymbleseri fyth mewn dim ond cariad at fy nyw. Ac am y pedwerydd pennill yn dweud hyn wrthyn ni, fydd yn briodol iawn bore yma. O cae fy llygaid, rhag i'n weld pleserau gwag y byd, ac i mi wyro beth oddi ar dy lwybrau gwerthfawr drud. Yn ystod yr wythnos, mae pob math o bethau yn trial denu'n sylw ni, tynnu'n llygad ni oddi ar yr arglwydd, ond beth sy'n gwneud bore fel hyn yn wych wrth ddod ynghyd yw ni'n cael y cyfle unwaith eto i droi ein sylw ni ato fe. Felly gadewch ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Darllen o air Duw gyda'n gilydd. I ni yn parhau yn Mathew pennod 5 bore yma.
17 i 20. Jyst i'n atgoffa ni o lle ni arni, pa adran ni ynddi fan hyn yn y bregaeth ar y mynydd. Ac yna, na i neidio ymlaen i'r adran ni'n canolbwyntio arno fe, sef adnod 27 i 30. Felly, Mathew 5, dechrau'n adnod 17. Dyma air Duw. Peidiwch a thybio i ni ddod i ddileu y gyfraith na'r proffwydi. Ni ddeithim i ddileu, ond i gyflawni. Yn wir, rwy'n dweud wrthych. Hyd nes i nef a deiar ddarfod, ni dderfydd yr un llythyren a'r un manylun lleiaf o'r gyfraith, nes i'r cwbl ddigwydd. Am hynny, pwy bynnag fydd yn dirymu un o'r gorchmynion lleiaf hyn ac yn dysgu i eraill wneud felly, gelwyr ef y lleiaf yn heyrnas nefoedd. Ond pwy bynnag a'i ceidw ac a'i dysgu eraill, gelwyr hwnnw'n fawr yn heyrnas nefoedd. Mae'n dweud wrthych, ond i fydd eich cyfiawnder chwi yn rhagori llawer ar eiddo'r ysgrifenyddion a'r Phariseied, nid ewch byth i mewn i deyrnas nefoedd. Ac yna adnod 27 ymlaen. Clywsoch fel y dywedwyd na odyneba. Rwyf fi'n dweud wrthych bod pob un sy'n edrych mewn blis ar wraig eisoes wedi cyflawni godineb a hi yn ei galon. Os yw dy lygad de yn achos cwymp i ti, tynnu allan a'i daflu oddi wrthyt. Mae'n fwy buddiol i ti golli un o'r aelodau na bod y gorff cyfan yn cael ei daflu i uffer. Ac os yw dy law dde yn achos cwymp i ti, torri yma, a'i thaflu oddi wrthyt. Mae'n fwy buddiol i ti golli un o'ch aelodau na bod y gorff cyfan yn mynd i uffer. Amen. Amen. Diolch i Duw am ei air. A'r blant, mae'r Beibl yn dweud bod pawb yn gwneud pethau yn anghywir. Ie? Ni gyd, ddim jyst chi, ddim jyst plant, neu jyst rai pobl, pawb yn gwneud pethau yn anghywir. Ond, os ydyn ni yn dod at Dduw, ac yn credu yn Iesu, bod Iesu wedi marw ar y groes drosto ni, ac os ni'n dweud sori, mae Duw yn gwneud beth? Be mae Duw yn gwneud i? Arbennig, diolch. Mae e yn madda. Mae Duw yn cosbi Iesu ac mae e'n maddau i ni. Mae'n delio, mae'n cael gwared ar ein holl drwg ni, yr holl bethau ni wedi gwneud yn anghywir. Nawr te, ydych chi'n meddwl te, os ni'n dod yn Gristion, a mae Duw wedi maddau ein pechod ni gyd, ydych chi'n meddwl bod e'n iawn wedyn i ni just cario ymlaen i fyw unrhyw ffordd ni eisiau? Llaw lan pwy sy'n meddwl bod e'n iawn, os chi wedi cael eich maddau, gewch chi wedyn just byw unrhyw ffordd chi eisiau. Llaw lan pwy sy'n meddwl hynny? Rwy'n? Llaw lan pwy sy'n meddwl bod angen i ni nawr i newid y ffordd ni'n byw? Ie. A mae Iesu fan hyn, mae e'n dweud rhywbeth really, really odd. Right? Mae Iesu'n dweud, os yw eich llyged chi yn gwneud i chi wneud pethau drwg, mae eisiau chi tynnu'ch llyged chi mas a taflu e ffwrdd. Ac os mae llaw chi yn gwneud i chi wneud pethau drwg, mae'n well bod chi'n torri'r llaw off na bod chi'n mynd i effer. Nawr, be mae Iesu'n golygu? Achos dyw e ddim, gan bod chi'n gyd yn reithroff, dyw e ddim yn golygu bod ni wir bod i tynnu'n llyged ni mas neu torri ein braich ni off. Be mae Iesu'n gweud yw, mae eisiau ni stopio pechu. Bod ni wedi cael ein maddau, os oes rhywbeth sydd yn golygu bod ni'n cario ymlaen i wneud pethau
dydy Duw ddim eisiau ni wneud. Mae eisiau ni ffind o ffordd o stopio hyn. Mae eisiau ni ffind o ffordd o torri y ran yna o'n bywyd ni allan a newid y ffordd i ni byw, okay? Mae'n ddifrifol. Right? Dwi'n just dod yn Gristion ddim yn golygu bod chi'n gallu cario ymlaen i wneud beth bynnag chi eisiau. Mae Iesu'n siarad mor ddifrifol fan hyn. Mae eisiau ni i stopio bechu. Mae eisiau ni fyw fel mae Duw eisiau ni fyw. A ni'n mynd i fod yn meddwl bach am hynny yn y bregaeth, okay? Wel, ni'n mynd i ganu emyn arall yn Caerdydd nawr. A ni'n mynd i ganu rhif 270 yn y llyfr y mynydd. Ysbryd byw y deffro adle, disgyn yn dy nerth i lawr. Rhwy gar awyr at ddarannau creu ar cyffroadau mawr. Chwyth drachefn y gwyntoedd cryfion, ddeffro'r meirw yn y glyn. Dyro anadliadau bywyd yn y llafedigio hyn. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. So mae'n cwrs bach iawn, tua 5 wythnos, ond ddim yn rhy drwm. A fatha pwrpas y cwrs yma ydy helpu'n gilydd i gyrraedd allan i'n ffrindiau ni. So mae'n cwrs ymarferol iawn, a mae'n edrych yn wahanol i bawb sy'n neud hi. Ond y syniad ydy fod chi'n seinio fewn i'r cwrs, ac da chi'n dewis rhywbeth da chi eisiau wneud. So mae hwnna'n gallu bod, enghraifft, yn wneud siarad cyhoeddus mewn rhywbeth, neu opposite, neu parti eich ffrindiau chi ar y Nadolig, neu planio fatha canu carola ar y stryd chi, neu mae rhai bobl wedi gwneud pamffledi, maen nhw wedi cynhyrchu pamffledi er mwyn rhoi allan yn ystod Halloween. So mae'n wahanol beth am o bobl yn gwneud, ond y syniad ydy bod ni'n cyfarfod yn gilydd a hyfforddi'n gilydd a cael yn gilydd fatha rhyw fath o adborth. Pan ydych chi'n gwneud y peth yma, mae'n fatha bach yn scary. So byddwn ni'n gweddio, byddwn ni'n cael adborth a hefyd hyfforddiant gan Greenhouse. Mae'n digwydd yn Saesneg hefyd. So ie, cwrs bach ydi o. Da ni yn cyfarfod mewn person dwywaith a cyfarfod ar-lein unwaith.
Ond mae gyd amdan cael rhywbeth ar y diwedd i rannu. Enghraifft, mae ffrind i fi, oedd hi yn stuck, gen i lot o ffrindiau ddim yn Gristnogion, ond methu cael y sgwrsio dyfnach. So nath hi just postio rhywbeth ar ei social media hi, mwyn just cynnal sgwrs. Da chi'n gweld social media fi? Nath hi wneud fatha cerdd bach. Ac oedd jyst yn gallu cael y sgwrs yna. So da ni yn cael o mis Hydref, a da ni'n gobeithio bydd y pethau yna yn cael ei defnyddio yn Nadolig, neu os da chi'n rili sydyn Halloween. Ond syniad ydi bod yn practical. So os gyda chi unrhyw diddordeb yn neud o, dewch ata fi. Mae'n costio chydig bach, ond mae yna sort of discount i bobl Cymraeg. Diolch. Ti Lois. Wnawn ni weddi gyda gyda, wnawn ni gael gair o weddi. O arglwydd yn Duw i ni yn dod at y ti yna ac arglwydd dyma yw ein llawenydd ni fel dy bobl yw yn bod ni'n cael dod i'th bresenoldeb di trwy yr arglwydd Iesu Grist ac ni'n diolch amdano fe yn diolch am ei fywyd perffaith, prydferth, hyfryd, sanctaidd e. Ni'n diolch wrth i ni ddod at yr arglwydd Iesu bod ni'n dod at un sydd yn gwbl ddibechod ac yn hyfryd ac yn ddymunol ym mhob ffordd. Un sydd yn ryfeddod, un sydd yn wych ac yn ogoneddus ac yn lan a dim sbotyn o frynt ni'n adrygion ni'n perthyn iddo fe. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ni'n diolch bod ni yn cael adnabod y fath i. A Dad, unwaith eto wrth i ni edrych at Iesu ac yna wrth i ni edrych arno ni'n hunan. I ni'n cael yn atgoffa o'r ffordd i ni wedi syrthio. Ac arglwydd bore yma wrth i ni feddwl am y pwnc yma o diner ac o bechod rhywiol a arglwydd o feddwl yn anghywir am bobl yn ein calon ni, arglwydd i ni'n gwybod bod ni gyd wedi methu. A Dad, ni'n casau yn pechod ni ac arglwydd i ni'n gweddio fel o'n i'n ceisio dweud wrth y plant a byddwn ni fel Cristnogion arglwydd mae ben byddwn ni ddim yn meddwl yn ysgafn am bechod. Mae'n meddwl, am ein bod ni wedi cael ein madde bod yna rhyw ryddid nawr i ni fyw sy'n bynnag ni eisiau. Na, arglwydd, helpa ni i dynnu'n llyged a torri'n llaw, unrhyw beth yn ein bywyd ni. Os pa mor werthfawr neu pa mor bwysig yw i ni, os mae'n arwain i bechod ac yn arwain i ffwrdd o fi wrth y ti, arglwydd, helpa ni gael gwared ar y pethau hynny. Sgweli di bod yn dda. Dad, bore yma, neud i ddangos i ni fel dy bobl di. Os yna rhywbeth, rhyw bechod dirgel yn ein bywyd ni, rhywbeth sydd angen i ni fod yn edifarhau ohono ac yn delio gyda fe. O Dad, ni'n diolch i ti fod yna ffordd i ddelio gyda'n pechod. Ni'n diolch fod yna fa ddeiant i'w gael a fod yna nerth i goncro pechod trwy yr arglwydd Iesu Grist a trwy'r ysbryd glân rwy ti wedi roi i'th bobl di. Ni'n diolch am hyn a arglwydd ni'n gweddio am rhaid ni gallen yn plith ni bore yma sydd ddim eto'n credu ac yn sicr ni'n gweddio am ein cymdeithas ni sydd yn byw mewn gwrthryfel yn dy erbyn di arglwydd. Ni'n
Newyddion wedi dangos difrifoldeb pechod. Dangos I le mae pechod yn arwain ac arglwydd I ro edifeirwch a ffydd ac a wneud I arglwydd ddenu pobl at y ti dy hun, ysgweli di fod yn dda. Dad, mae gymaint o angen a diolch nawr am beth o ddoes yn rannu ac yn diolch am gyrsiau fel hyn, mae hyfforddiant sydd ar gael i'n helpu ni. A dad, ni'n cyfesu bod ni angen help. Ni mor aml yn gallu bod yn swil a mor aml yn teimlo yn wan ac yn analluog I rannu'r efengyl. Ond dad, mae gennym ni'r newyddion da yma. Mae gennym ni'r arglwydd Iesu. Gogoneddus yma. A mae gennym ni bobl o'n cwmpas ni sydd mor anghennus a arglwydd ni'n gofyn felly am dy gymorth di. Helpa ni o sgweli di fod yn dda. Dad, gweithio o sgweli di fod yn dda. O'n i'n cael clywed nos fawr rhai ohono ni am y gwaith rydych chi'n wneud yma yng Nghymru. Ac ni'n diolch I ti am yr hyn glywon ni ac yn diolch fod gen ti dy bobl, fod gen ti dy eglwys di yma yn ein gwlad ni ac arglwydd, gweithio'n grymus. Blynyddoedd a degawd y diwetha wedi bod yn rhai anodd. Arglwydd heb rhyw lawer o ffrwyth, ond rwyt ti yn abl I newid yr amser. Ti'n abl I ddod ac I symud yn rymus. Ac arglwydd yna'n gweddi ni nawr. I wneud I hyn, o sgweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr siarad â ni. Arglwydd achub, hira, nertha, o arglwydd bydd gyda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni eto. Ni'n mynd I ganol atodiad. 24. Golchwyd Magdalen yn ddisglair. A Manasseh ddi yn wyn. Yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar galfaru fan hyn. Pwy a wyr na olchi'r finnau? Pwy a wyr na bydda fi byw? Ffynon weidlyd pen calfari a llawn o rinwedd dwyfol yw. Ac ymlaen, o'n I sefyll I gael.
17 i 30. Ac os nag o'ch chi gyda ni wythnos diwetha, jyst i rhyw fath o roi eglurhad o be ni wedi gweld mor belled yn yr adran yma, oedd Iesu yn esbonio fod be sy'n digwydd tu fewn i ni, yr un mor ddifrifol a be sy'n digwydd ar y tu allan. Mae'n jyst beth ni'n gwneud sydd yn bwysig, ond yr hyn sydd yn digwydd yn y meddwl, yn y galon. A felly, be welon ni wythnos diwetha oedd, mae casau rhywun, yr un mor ddifrifol a lladd nhw yn llythrenol, yn gorfforol. Hynny wrth gwrs, mae yna wahaniaeth o ran y canlyniadau a'r effeithiau allanol, wrth gwrs hynny. Ond yng ngolwg Duw, o safbwynt cyfraith Duw, a sancteiddrwydd Duw, a perffeithrwydd Duw, mae'r ddau beth yn dod o'r un lle. Casau yn y galon yw'r hedyn, ond mae'r hedyn yna, yr un mor niweidiol a difrifol, a pan mae'n cyrraedd i llawn dwf gyda chi yn siarad yn gas, neu yn taro, neu hyd yn oed yn cymryd bywyd rhywun. Nawr, mae Iesu'n mynd ymlaen, a mae'n defnyddio'r un egwyddor, yr un syniad, wrth drafod rhywbeth arall, wrth drafod godineb. Yn Saesneg, adultery. Mae Iesu'n symud o drafod casineb a dicter a lladd i siarad am bechod rywiol. Be mae Iesu'n mynd i ddangos i ni fan hyn yw, mae nid just beth i ni'n gwneud gyda'n corff sydd yn bwysig, ond unwaith eto, yr hyn sydd yn y galon. Mae yna madrodd yn Saesneg yn does e, there's no harm in looking. A mae rai pobl yn ymddwyn, fel petai hynny'n wir pan mae'n dod i rhyw a rhywioldeb. Hyd yn oed o fewn yr eglwys, mae yna bobl sydd wedi credu'r celwydd yna. Ond dwi ddim yn mynd i frifo neb os ydw i just yn edrych. Sa'n mynd i wneud dim byd. Sa'n mynd i fynd a cysgu efo'r person yna, neu cael perthynas gyda'r person yna, ond sy'n mynd yn bod gyda just edrych. Wrth gwrs, mae wedi bod yn newyddion yn y blynyddoedd diwethaf. Mae yna gynnydd enfawr wedi bod mewn pobl sydd yn credu hynny a sydd yn defnyddio mwy a mwy o pornograffi ac hyd yn oed yn ein cymdeithas ni nawr, mae bobl yn dechrau gweld mae yna sgil-effeithiau, mae yna niwed. Falle ddim yr niwed allanol, ond mae'n effeithio arno ni, yn ein calon ni. Mae beth ni'n gweld ac yn meddwl am, mae yn cael effaith, mae yn niweidio. A felly mae Iesu'n dweud fan hyn, clywsoch fel y dywedwyd, na odyneba, ond rwy fi'n dweud wrthych bod pob un sy'n edrych mewn blis a wraig eisoes wedi cyflawni godineb a hi yn ei galon. A felly, os yw dylygad dyn achos cwyn byd i tyneb allan a'i daflu oddi wrthyt, mae'n fwy buddiol i ti golli un o'r aelodau na bod y gorff cyfan yn cael ei daflu i uffern. Ac os yw dy law dyn achos cwyn byd ti, torri yna, a'i thaflu oddi wrthyt. Fwy buddiol i ti golli un o'r aelodau na bod y gorff cyfan yn mynd i uffern. Beth gyntaf sy'n rhaid i ni ystyried wrth i ni geisio deall yr adran yma yw godineb llythrenol. Beth yw godineb llythrenol? Ac oedd y cyfraith yr Hen Testament, yn hollol glir ar y mater yma. Oedd y gyfraith yn gwahardd godineb.
Iesu fan hyn yn dweud clywsoch fel dywedwyd na o dyneba, a mae'n dyfynnu yn syth o'r deg orchymyn, ond wrth gwrs mae'r gyfraith yn cael ei esbonio ac ei ymhelaethu yn yr Hen Testament. A be mae'n golygu i odynebu? Wel, ystyr llythrenol, yr ystyr mwyaf sylfaenol yw cymryd gŵr neu graig rhywun arall a cael cyfathra rhywiol gyda. Cael perthynas sydd yn torri y cyfamod priodas. Naill ai eich cyfamod priodas chi eich hunan neu cyfamod priodas y person arall. Dyna, os chi eisiau bod mor strict a llythrenol a manwl a phosib yw godynebu. A'r tebyg yw, fel wnaethon ni weld wythnos diwetha, ac o'n i'n gofyn sawl person yma sydd wedi llofruddio yn llythrenol, ac wnaeth neb roi dwylo lan, diolch byth, y tebyg yw fan hyn eto. Falle ddim, ond y tebyg yw bydd y mwyafrif ohono ni yn gallu dweud fi wedi cadw y gyfraith yma. Fi ddim wedi godynebu, fi ddim wedi torri cyfamod priodas trwy gael perthynas gyda person priod, a felly, yes, fi wedi cadw'r gyfraith. Ond chi weld y pwynt yw, doedd y gyfraith ddim just yn gwahardd godineb yn ei ffurf mwyaf llym, mwyaf syml. Na, pan ych chi'n mynd nôl a chi'n darllen y gyfraith, na odyneba yw y gyfraith mwyaf sylfaenol, ond chi'n darllen ymlaen am yr gyfraith yn ymhelaethu. Mae godineb yn cael ei gosod fel paradigm, fel rhyw fath o batrwm, yr esiampl cliria neu mwyaf amlwg a chyffredin o bechod rhywiol, ond mae yna bethau eraill sy'n dod o dan yr un categori. Mae bach fel, os chi wedi gweld arwydd, chi'n mynd gweld nhw cymaint y mwy, arwydd sy'n gweud no ball games. Os oes da chi rhyw lawnt neu rhyw ddarn o wair, a mae'n gweud no ball games y lawr. Chi wedi gweld arwydd fel yna? Pam maen nhw'n gweud no ball games? Chi'n meddwl bod nhw'n hapus i chi chwarae ultimate frisbee? Siwr o fod ddim. Chi'n meddwl bod nhw'n hapus i chi chwarae wide game a pobl yn redeg ac yn taclo ei gilydd dros y lle? Siwr o fod ddim. Chi'n meddwl bod nhw'n hapus i chi fynd yna efo raw a dechrau palu tyllau yn chwilio am drysor? Siwr o fod ddim. Wel, y pwynt yw, pan chi'n gweld yr arwydd yna no ball games, maen nhw wedi rhoi hwnna, achos dyna'r peth mwyaf tebygol, y peth mwyaf cyffredin bydd yn digwydd, ond chi'n darllen yr arwydd yna, chi'n sylweddoli, mae yna rhywbeth fan hyn sydd angen parchu, mae yna rhywbeth fan hyn sydd angen bod yn ofalus gyda fe. Rhywbeth tebyg sydd yn ei fan hyn. Mae'r Beibl yn dweud na o dyneba, achos dyna yw siwr o fod y pechod rhywiol mwyaf amlwg, mwyaf sylfaenol, ni ddim bod i odynebu. Mae'r gyfraith yn glir ar hynny. Mae priodas yn rhywbeth sanctaidd, yn rhywbeth sydd fod i gael ei warchod a'i amddiffyn, a felly mae Iesu yn mynd i ofyn mynd yn ddyfnach gyda nhw, mwyn dangos iddyn nhw chi yn eol fan hyn hefyd. Ond ni mewn sefyllfa bach yn od, achos un cymdeithas ni, mae beth i fi wedi gweud mor belled yn ddigon anodd. Bydde llawer o bobl yn cael sioc, bydde llawer o bobl yn ddigon crac yn clywed rai o'r pethau i fi wedi dweud, rai o'r pethau mae'r Beibl yn ei dysgu mor belled. Be? Dim ond ryw o fewn priodas? Be? Yr unig cyd-destun cywir yw gŵr a graig? I lawer o bobl mae hyd yn oed hyn yn ddigon heriol. Os chi'n meddwl bod hynny'n anodd, wel, buckle your seatbelt. Achos mae Iesu yn mynd yn ddyfnach eto. Yr ail beth sy'n eisiau ni ystyried fan hyn yw godineb ysbrydol, neu godineb
yn y galon, adnod 28, rwy fi'n dweud wrth eich. Fod pob un sy'n edrych mewn blis ar wraig eisoes wedi cyflawni godineb a hyd yn ei galon. Wel, mewn ffordd, mae be mae Iesu'n dweud yn hyn, dylse fe ddim fod yn sioc. Achos, be mae Iesu'n rili'n neud yw mae'n cyfuno dau ran o'r deg orchymyn. Oedd yw wedi gweud yn y deg orchymyn na o dyneba. Oedd yw hefyd wedi dweud yn y deg orchymyn na chwennych eiddo dy gymydog, na chwennych hyd yn oed graig dy gymydog. So mae Iesu jyst yn dod ar ddau beth at ei gilydd. A mae'n dweud, dwi ddim yn ddigon i just peidio llythrenol godinebu a cael perthynas rhywiol gyda rhywun. Chi ddim chwaith fod i chwennych nhw yn eich calon chi. Mae jyst edrych mewn blis. Dymuno chwennych yr hyn sydd ddim yn eiddo i ti, sydd ddim yn iawn i ti i gael, mae'n bechod. Be mae'n golygu edrych mewn blis? Dwi'n mynd ymadrodd ni falle dynyddio lot y mwy. Y ffordd gorau fi wedi clywed rhywun yn disgrifio fe yw hyn. Chi methu helpu yr edrychiad cyntaf. Edrych mewn blis yw yr ail edrychiad, a'r trydydd edrychiad. Mae fel, os chi ar ddiet, ac chi wedi penderfynu bita yn iach. Nid eich bai chi yw bod chi'n cerdded lawr y stryd ac yn sydyn iawn mae Domino's neu Subway yn pwmpo, maen nhw'n pwmpo'r awyr allan fel bod chi'n arogli beth sydd tu fewn a chi eisiau fe. Nid eich bai chi yw hynny, chi methu helpu bod hwnna di dod i'ch ffroenau chi. Ond chi yn gallu newid y cyfeiriad chi'n cerdded yn dydych chi. Dim gyda ni reolaeth llwyr dros y pethau ni'n gweld. Neu byddwn ni jyst yn stuck yn y tŷ trwy dydd efo blindfolds yma. Na, mae gadael y tŷ yn beth peryglus. A lle bynnag ewch chi i'r ysgol, i'r gwaith, i'r gampfa, i'r gêm chwaraeon, i unrhyw le. Mae yna bethau chi'n mynd i weld ar ochr bws neu wrth flico Sianeli ar y teledu. Chi'n gallu bod yn ofalus, ond mae'n anodd osgoi y pethau yma yn llwyr a chi'n methu helpu'r edrychiad cyntaf yna. Chi'n gallu helpu beth ych chi'n gwneud o'r pwynt yna ymlaen. Ydych chi'n mynd i gario ymlaen i edrych? Ydych chi'n mynd i adael y sianel fel y mae e? Ydych chi'n mynd i fynd nôl i'r lle yna? Ydych chi'n mynd i gario ymlaen i feddwl ac i ddychmygu? Ydych chi'n mynd i fynd i falle chwilio am y person yna ar y cyfryngau cymdeithasol? Ydych chi'n mynd i gario ymlaen? Mae'n esiampl amlwg iawn yn y Beibl o does hanes Dafydd a Bathsheba. Dafydd yn mynd allan, mae'n edrych, mae'n gweld Bathsheba. Wel, mewn un ystyr, oedd e'n methu helpu hynny. Ond yna, os chi'n gyfarwydd ar hanes, beth sy'n dod yn amlwg yw, dwi ddim yn troi ffwrdd, dwi ddim yn cael ag dwi ddim yn gweud, o'n i ddim angen gweld hwnna, ac wedyn yn trial ceisio'r arglwydd ac anghofio amdani hi. Na, mae'n bwydo'r tân, yn dydi? Mae'n meddwl amdani, mae'n cadw ymlaen i edrych ac yn meddwl amdani, mae'n chwenu chi, mae'n edrych mewn blis arni hi, mae eisiau hi, bod hi ddim yn iawn iddo fe i'w gael, mae hi'n briod, mae'n ffindo allan pwy yw hi, ac yna mae'n trefnu bod hi'n dod ato fe. A mae'n mes. Mae'n mes llwyr. A ni gyd fi'n siŵr y bore yma wedi cael ein effeithio rhywfaint gyda'r pethau yma. Tor priodos. Mae'n hobman a mae'n ddinistriol a mae'n niweidiol.
dechrau mewn fan hyn. Unwaith eto, mae gair Duw yn ein condemnio ni. Ni'n gallu dechrau trwy ddarllen yna, ond yn neb a meddwl, yes, mae'r gair yn fy nghyfiawnhau, achos fi ddim wedi god yn ebi, ond ni wedi. Ni wedi. Y pob un ohono ni. Falle, i'r mwyafrif ohono ni, y temtasiwn fydd i feddwl yn anghywir am rhywun sydd mewn priodas, neu falle bod ni'n hunan yn briod, i eraill, falle bydd y temtasiwn yn edrych yn wahanol. Falle byddwn ni'n ffeindio ein nwydau ni, ein attraction ni at bobl, ac am wahanol resymau dyw'r berthynas yna ddim yn weddus. Beth bynnag yw'r sefyllfa, i ni gyd yn sefyll yn eog fan hyn. I ni gyd wedi meddwl yn anghywir am bobl eraill. Mae gair Duw yn hollol glir ar beth yw heiddiant hynny. Mae Iesu'n mynd mlaen i sôn nawr, fel y gwelwn ni, mae heiddiant pechod yw uffern. Y heiddiant pechod yw marwolaeth. Dyw Iesu ddim yn mynd dros ben llestri fan hyn. I ni jyst ddim fel arfer yn gwerthfawrogi mor ddifrifol, mor ofnadwy, mor ddinistriol yw pechod. Mae'n ddinistriol i ni'n hunan, os ni'n rhoi lle iddo fe neu'n calon ni. Mae'n ddinistriol i'n teuluoedd ni, bobl o'n cwmpas ni. A felly'r trydydd pwynt sydd yn i'r bore yma yw hyn, y camau difrifol yma. Iesu yn dweud yn dydy, desperate times call for desperate measures. Adnod 29. Os yw dy lygad di yn achos cwymp i ti, tyneb allan a'i daflu oddi wrthyd. Mae'n fwy buddiol i ti golli un o aelodau na bod y gorff cyfan yn cael ei daflu i uffer. Ac os yw dy law ddi yn achos cwymp i ti, torri ymaith a'i thaflu oddi wrthyd. Mae'n fwy buddiol i ti golli un o aelodau na bod y gorff cyfan yn mynd i uffer. Mae'r gair yma, uffer, neu gehenna yn y greiddiol. Mae'n ddisgrifiad erchyll. Oedd gehenna yn le llythrenol. Oedd yn ardal lle ar un pwynt mewn hanes oedd pobl wedi bod yn aberthu eu plant nhw i eilunod. Felly oedd yn le efo hanes erchyll, ac yna, oherwydd yr hanes yna, oedd pobl Israel wedi troi mewn i rhyw fath o dumping ground. Dyna'r lle i fynd ar sbwriel chi, eich carthion chi, ac oedd e'n le oedd just yn horrible. A lle oedd yna pethau ar dan yno, yn lle oedd cael gwared arno fe. Oedd e'n rhywle o'ch chi ddim eisiau mynd o ran dewis. Yn rhywle yw osgoi. A be mae Iesu'n dweud yw, mae llwybr godineb llythrenol neu godineb ysbrydol yn y galon, os ych chi'n mynd lawr y llwybr yna, llwybr chwant, llwybr blis, mae'n arwain i gehenna. Mae'n arwain i uffern, mae'n arwain at gosb. Os ych chi'n troi ffwrdd oddi wrth gynllun Duw, ac os ych chi'n dilyn y llwybr yna, mae'n arwain i ddistryw. A felly, mae Iesu yn y iaith mwyaf llym yn dweud mae eisiau ni osgoi hynny. Eisiau ni osgoi hynny. Chi gweld, fel ni'n trio dweud wrth y plant, i ni wedi cael ein maddau fel Cristnogion. Ond os ych chi'n byw eich bywyd fel petai dim ots am bechod, bod chi'n gallu gwneud beth ych chi eisiau, heb bod yna ganlyniadau, mae hynny'n dangos rili chi erioed wedi deall beth yw gras, a beth yw difrifoldeb pechod, a beth yw maddeuant. A felly mae yna le i gwestiynu a ydych chi erioed wedi credu go iawn. A felly mae Iesu'n dweud, os ych chi yn Gristion, ac os ych chi eisiau osgoi cosb, yna mae rhaid i chi trin pechod o ddifri.
Mae eisiau chi fod yn barod fel petai i dynnu'ch llyged dde chi allan neu torri'ch llaw dde chi i ffwrdd a'i daflu mor bell oddi wrthoch chi. Ac y gallwch chi. Nawr, nes i weid wrth y plant, a fi'n dweud wrthoch chi hefyd, dyw Iesu ddim yn siarad yn llythrenol. Dyw e ddim yn siarad yn llythrenol, felly please peidiwch dod nôl heno yma efo rhyw bandage dros eich llaw chi neu iPad arno. Dyw e ddim yn siarad yn llythrenol. Pam? Wel, y reality yw bydde tynnu llyged ni neu torri'n llaw ni ddim yn delio gyda'r broblem, bydde fe? Os fi'n tynnu llaw dde i allan, mae dal gen i tynnu llyged dde allan, mae dal llyged chwith dy fi. Os fi'n torri'n llaw dde i off, mae dal llaw chwith dy fi. Os fi'n torri'r cwbl i ffwrdd ac yn dallu fy hun, mae dal gen i ddychymig. Mae'r broblem yn y galon yn dydi. Na, be mae Iesu yn dweud fan hyn yw, mae eisiau ni'n gwneud popeth y gallwn ni i osgoi pech. A mae hynny'n mynd i gostio. Mae'n eich llyged dde chi, a'ch llaw dde chi. Maen nhw'n bethau gwerthfawr, maen nhw'n bethau costus. Mae Iesu'n dweud fan hyn, mae'n y bethau yn eich bywyd chi, mae'n y rannau o'ch bywyd chi, lle chi'n mynd i ofod torri nhw ffwrdd. A mae'n mynd i fod yn well i chi bod chi'n torri nhw allan, neu bod chi'n syrthio i bechod, ac yn mynd i ddistryw. O dilyn o'r arglwydd Iesu Grist yn golygu bod ni'n mynd i osgoi mynd i rai llefydd. Ni'n mynd i osgoi gwneud rai pethau. Ni'n mynd i orfod peidio gwylio rai pethau. Ni'n mynd i orfod rwystro'n hunan, cyfyngu y ffordd i ni'n defnyddio ein ffonau symudol neu yn gwylio'r teledu. A bod ni'n ofalus pwy ni'n treulio amser gyda nhw, lle am faint o amser ydyn ni gyda eraill, a'r holl bethau hynny. Eisiau bod yn ofalus. Eisiau bod yn ddoi. Wel, mae rai pobl sydd yn dweud fod gwadu eich hunan yn rhywiol. Yn beth ofnadwy, yn beth niweidiol. Na, meddai Iesu. Y beth mwyaf niweidiol gallwch chi wneud yw dilyn y llwybr yma sydd yn arwain i effer. Mae cyngor arglwydd Iesu fan hyn, mor boenus ac mor gostus bydde fe, mae'n gyngor sydd ei angen arno ni gyd. Ond y pwynt yw, os ych chi'n gwneud pob dim posib gallwch chi i osgoi godynebu'r eich calon, y tebyg yw, neu chi'n mynd i fod yn llai tebygol o odynebu'r llythrenol gyda'r holl mes a thristwch sydd yn dod o hynny. Camau difrifol. Pa gamau i chi angen i cymryd mwyn gwarchod eich hun, gwarchod eich calon chi. Ond yna i orffen, fi eisiau goffin ar nodyn chydig bach yn wahanol. Fi eisiau dweud hyn. Mae yna faddeuant a gobaith gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna faddeuant a gobaith gyda'r arglwydd Iesu Grist. Falle bod chi wedi clywed y pethau yma. Clywed am mor ddifrifol yw pechod, a beth yw natur pechod rhywiol yn olwg Duw, a falle bod chi'n yn eistedd yn y bore yma, chi jyst i cael eich condemnio ac yn teimlo'n gwbl anobeithiol. Ond na, mae eisiau ni gofio fod na faddeuant a gobaith i'w gael gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae yn bosib y bore yma fod na rhywun sydd yn llythrenol yn euog o odynau. Ac yn sicr, mae yna bobl yma sydd wedi cyflawni pechod rhywiol yn llythrenol. Ac yn sicr i ni gyd, fel ni wedi gweld, yn euog yn ysbrydol. A mae'r gair yma yn pigo yn cydwybod ni.
Mae yna faddeuant i'w gael. Ond dyw Iesu ddim yn dweud y pethau yma jyst er mwyn gadael ni, yn condemnio ni a gadael ni mewn anobaith. Mae Iesu'n dweud y pethau yma er mwyn i ni sylweddoli'n angen ni, er mwyn i ni edryfarhau ac er mwyn i ni droi ato fe mewn ffydd. Ac y bore yma, allai ddweud wrthoch chi fod gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn gallu clirio pob pechod. So mas beth i chi'n eog ohon? Mae yna faddeuant i'w gael. Yn Christ, trwy ffydd ynddo fe, oherwydd i fod wastad wedi bod yn bir ac yn lan. Nath fyth edrych mewn blis, nath fyth meddwl unrhyw beth anghywir, nath gadw'r gyfraith yn gyfain gwbl a mae wedi marw ar y groes. Mae wedi cymryd eich cosb, wedi cymryd eich condemniad chi, a mae yna faddeuant i'w gael. Dim os pa mor frwnt, pa mor eog, dim os faint o gywilydd ych chi'n teimlo yn bethau chi wedi gwneud, neu wedi edrych arno, neu wedi meddwl amdano nhw, mae yna faddeuant. A mae yna obaith. Mae yna obaith i ni gyd. Mae'r arglwydd Iesu yn caru ei eglwys. Fel gŵr ffyddlon yn caru ei briodferch. A yn yr arglwydd Iesu Grist, mae yna ddigon o gariad i'n bodloni ni. Os dim angen neb arall, os dim angen dim byd arall arno ni, ond amdano fe. Falle bo chi y bore yma'n ffeindio'ch hunan a chi'n cael eich atynu neu'ch temtio mewn rhyw ffordd, a mae'r teimladau yna'n gallu bod mor rymus ac wedi bod yn brwydro ni erbyn nhw ac mae'n jyst yn teimlo mor ddigalon, ond mae'n obaith. Mae'r arglwydd Iesu yn ddigon. Mae'r arglwydd Iesu trwy ei ysbryd glân yn gallu ei nerthu ni i wrth sefyll, fel nath wrth sefyll, ac un dydd can mi fod gyda fe. I ni gallu glynu wrth yr arglwydd Iesu Grist, dweud na i bechod rhywiol o bob math, a byddwch chi fyth ar eich colled. Mae Iesu'n cynnig rhywbeth gwell i ni, ac un dydd, yn y nefoedd a'r deiar newydd, a bydd pob pechod, pob drygioni, pob chwant a themtasiwn wedi chymryd i ffwrdd, gan ei sefyll gyda fe yn lan, wedi'n gwisgo mewn mentyll gwynion, yn berffaith fodlon am dragwyddoldeb. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni dyn gilydd. Rhif 23 yn yr atodiad. 23. Ger bron fy niw a'i osedd gref. Mae gen i fachos llawn dileith. Yr archoffeiriad mawr i'w ef sy'n byw i eiriol trosodd byth ac yma. Nawn ni sefyll i ganu.
lleiant, llwyr i'w gael i rai fel ni. Diolch i si bod yna obaith yn yr arglwydd Iesu a i fod yn ddigon, fod yn rhoi hunaniaeth i ni. Nid ein rhyw iolderni neu ffordd i ni'n defnyddio'n cyrff ni, ond y ffaith bod ni yn bobl iddo fe. Da ni'n gofyn am dy help di nawr, helpa ni i chwilio am calonau ni, helpa ni i roi camau difrifol a doeth mewn lle mwyn osgoi pechod, ond arglwydd trwy'r cwbl yn cadw'n golwg ni arna ti dy hun, os wedi di fod yn dda. Da derbyn ni nawr, derbyn ni'n mawl ni a'n diolch ni.